Не стырдӕр хӕзна, ирон адӕм сӕрыстыр ӕмӕ буц кӕмӕй сты, уыцы гениалон поэт Хетӕгкаты Къостайы мысӕн изӕр уагъд ӕрцыд нӕ драмон театры. Ацӕугӕ аз уымӕн уыд юбилейон ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ азы дӕргъы уагъд цыдысты алыгъуызон мадзӕлттӕ. Абоны мадзал хъуамӕ сыхгӕдтаид юбилейон аз, фӕлӕ техникон аххосӕгтӕм гӕсгӕ йӕ ауадзыны хъуыддаг чысыл бафӕстиат. Паддзахадон программӕйы фӕлгӕтты гимназ «Альбион» ӕмӕ аивӕдты лицейы хъомылгӕнинӕгтӕ бацӕттӕ кодтой литературон-театралон равдыст. Скъоладзаутӕ сценӕйыл равдыстой Къостайы иууыл зынгӕдӕр уацмыстӕ, бирӕтӕ дзы зӕлыдысты нырыккон интерпретацийы. Цалдӕр мӕйы дӕргъы сӕ аивадон хъомылгӕнджытимӕ иумӕ скъоладзаутӕ сӕхи цӕттӕ кодтой ацы бонмӕ. Бацӕттӕгонд номыртӕ ӕрмӕст хиирхӕфсӕн нӕ уыдысты, фӕлӕ ма театралон композицитӕн уыд арф ӕмӕ мидисджын бындур. Нет, я не пророк. Везде. Для всех ты весь свой слагаешь. Везде разврат открыто ты коришь. И грудью в грудь насилие встречаешь. И смело всем о правде говоришь. Я просто хочу, чтобы не были мы в жизни торгашами. Душой и совестью, свободой и умом. Чтоб друг на друга мы смотрели не врагами, а каждый бы искал сочувствия в другом. Хочу, чтоб заповедь мы помнили Христову. Любите ближнего, как самого себя! Стыр нысаниуӕг кӕмӕн ис, ахӕм культурон мадзал сывӕллӕтты хайадистӕй иумӕ ауагътой Ахуырад ӕмӕ зонады министрад культурӕйы министрадимӕ. Ахуырад ӕмӕ зонады министр Гасситы Натали куыд банысан кодта, афтӕмӕй ис ахӕм мадзӕлттӕ, кӕцыты фӕстӕ адӕймаг бирӕ рӕстӕг вӕййы хорз ӕнкъарӕнты уацары. Хочу поблагодарить конкретных людей, которые сегодня работали с детьми, показали свою работу. Это в Государственном лицее искусств Карина Дзигоева. Это руководитель драмкружка Эмма Хасина. Это Жанна Кавленова. Это руководители хореографических отделений и вокальных отделений. Гимназия «Альбион» – это Екатерина Джабиева. Это руководитель драмкружка Наталья Чухели. Это неподражаемая Дираса Лаверовна. Это руководители образовательных организаций, которые поддержали своих детей, поддержали министерство. И сегодня вы увидели их результат. Бузныджы ныхӕстӕ скъоладзаутӕн загъта паддзахады сӕргълӕууӕг Бибылты Анатоли дӕр. Ахӕм зондджын рӕзгӕ фӕлтӕры фӕрцы нӕ республикӕ лӕуд у раст ахуырадон фӕндагыл, банысан кодта президент. Уыцы аивады махӕн фенын кодтой мӕнӕ нӕ кӕстӕртӕ сӕхи аивдзинад алкӕмӕн ӕмӕ ӕз афтӕ ӕнхъӕл ӕмӕ Дзуццаты Тамерлан ам и, ӕмӕ сын сӕ дӕсныдзинад федтам, ӕмӕ ма чи зоны кӕуылдӕр кӕцыдӕр сывӕллоныл йӕ цӕст рывӕрдта, зӕгъгӕ, хай ӕнӕмӕнгӕй театры кусы актерӕй. Мӕн фӕнды стыр бузныг зӕгъын культурӕйы министрадӕн, уый тыххӕй мӕ ӕнгом куы нӕ куыстаиккой ахуырады министрад ӕмӕ культурӕйы министрад, ӕнгом куы нӕ куыстаиккой лицей ӕмӕ гимназийӕн, ӕнгом куы нӕ куыстаиккой мӕнӕ ацы сывӕллӕттӕ, уӕд ӕвӕццӕгӕн мах ацы рӕсугъддзинад нӕ федтаиккам. Ацы мадзал ахӕм бӕрзонд ӕмвӕзадыл уагъд кӕй ӕрцыд, уый баст у сывӕллӕтты арӕхстдзинад ӕмӕ курдиатимӕ, ӕмӕ уый фӕстӕ та сӕ зонындзинӕдтӕ сын рӕдауӕй чи амоны, уыцы ахуыргӕнджыты куыстыл. Уыцы хъуыддагӕн та ӕвдисӕн сценӕмӕкӕсджыты тыхджын къухӕмдзӕгъд. Плитьяна Гасситы Арсен, информацион рауагъд «Абон».